One moje selne zvačke nikad. Jedva stigo joj s pijace i ovo žensko se valjda zaprti. Jedva čekam ovaj sladoled, joj. Ma čekaj da te ja nazovem pa da vidim gdje si. Joj, ko sad, Halo? Pa Selma, draga, jesi ti? Selma! Jesam, Ajša. Sve samo reći koji mi je ovdje šampon. Evo ovaj, haj raspom pred glavu, opet idem, nosi mi se, joj. A pa ko je to kod tebe? Ma hamo, Bona, znaš da nikad ne zna koji je šampon. Pa gluha, bila te jes rekla da ćeš me nazvat. Pa jes ti? Evo me, Bona, ma sve je dobro. Ma šta je dobro, ma kakav dobro, pa jel imamo nastup 12. 6. a ti ništa? Ma Bona, ništa se nemoj sekirati, jer smo rekli 12. 6. u Ulmu. Ma ti se meni ništa ne brini, pa nemate nikad, krenuli ste u januaru već. Ništa, Bona, ne brini, doćemo, hamo i ja. Je li sad onaj konobar? Ma konobar, kuna iglama čekate, a ne samo ni ja. Hajde, završi mi to. Ma pusti konobar u kraju. Vidimo se 12. 6. u Ulmu. Ja kad pomislim da ste vi tamo, vi ovdje, jeste me razumili? Hajde onda, hajde. Pa gluho bilo. Ovaj se može pričat što niko ne može.